Inkulumbuso yephondo laKwaZulu-Natal ithe sisabeke elisweni isimo emva kwemvula ethe yana ngamandla kwelaphondo. Le mvula nethe yatshabalisa izakhiwo ezininzi, izindlu, indlela kunye nenqwelo-mafutha. Abanye abantu belaphondo bashiyeke bengenawo amakhaya. Lukawillis Mchunu uthe wonke umuntu welaphondo othe wachaphazeleka kwezi zihelegu semvula uza kufumana imbuyekezo. Kwaye i-insurance companies zaseThekwini zithanda zingathandi zizokuyikhupha imali. Intombazana egama layo elinguNomutile ehlala eThekwini ithethe yenjenje xa besibuza ngokuba le mvula yenze ntoni na. Ewe sisibhuti msasazi, mna igama lam ndinguNomutile waseNgcobo, ndiphangela apha kwaKent Arcade Durban. Urhulumente usibethe kakhulu ngalo dinewo karabo okanye ekhethiwe, loo nto ibuye kwigeneration endala. Ndingatsho mna ewe ndibethakele ngoba kaloku kuvele kwanetha ndiyo-ora wesibini eTindrani qha ndiyokuhayikha ke ngoku bendi-orele umntu bendidibane naye kuFacebook. Hayi ke ndathi xa sendiye apha endiladrayive ndathi engekho kule ndawo ebendisodibanela kuyo, ndaqonda uba ke ngoku mandijike phofu ndihamba ngeenyawo. Hayi ke yabe yaqhawula iphampu yam. Ndaqonda xa uqhawula iphampu yam ke ngoku mandingene apha kwaBratiBos ndikwelete ibhiya enzela bazoqina isibindi ndiyavele into ebusuku kaloku ngoba bendingekwazi ukuhamba ndiyakhange ndiqine isibindi. Ndithe ndisathi ndifuna uqina isibindi njalo ndiphuma nebhiya ndatshibilika yaba kaloku bhiya yaphahlazeka. Hayi urhulumente kumele enze icebo kaloku bhuti, ngeke kaloku ngeke, makazame urhulumente.